features esinazo esizinikwa nguThixo. Asikwazi usebenzisa. We always act at the level of utility. But today, ngifuna ngesothisa abehamba abantu eBhekawutini aphuma umbaka sithi I'm no longer at the level of utility. Wathi nengukwazi futhi ukuthetha nowabo ungowomnye wabo wathi inkazana ndini ndithe andimazi lo wafana nemvu eswekheleni. Yes. Wafana nangusa phambi kwekhebwayo. Wenze njalo ngovulo. Yala nathi xa engena apha kula mhlaba waseGolgotha. Basele bethu ujiwo ogqibela. Aqala uvula umlomo asiba ubaxolele kuba abayazi into abayenza. Lisibonile isono salo. Lavuma isono salo. Ngobenza izinto lisikhangele ngamahlomo. Uba kukhangeleke izinto ngomuhlo moya kuyalunga. Wona mazwi uzundikhumbule wakufika bukumkani bukabawa Ngathi ngela amahlelo ayamhlasa angaze bamcule ndiyakhona aze bamculele liculo aliculeli Thixo ngithole kuwe ngiyothuka nenzeka moya kaThixo ngiyothuka nenzeka ababisho ngiyothuka njengamandami abantu abaninzi ke bathi ndinento endiyisebenzisayo unyathela nje kwami andikhayisi nganto uba sisulu sikasathana khameke sekhaya emicembini mntakaJantyi uba yinhlekisa khameke sekhaya. Haleluya. Ngoba lo muntu wasonga ukuthi kube sakho nje igobhogobhoza njalodwa akunjalo asonombhalo ngenza kakuhle baleka ngoko osayikhumbulayo okanye oyaziyo lo mzi usesebuqaqalile because those only fruit sakho abazali balungu masibayeki xa phithwe lunxano ubungazi na ukuba amangcobo amaninzi uyakhona phithwe unxano amasirayeli hayi ungaphelelapho amba futhi uyobuza umama wakhe ambiyobuza umama wakhe wala mandingafone ukufa komntana ngenxa yokunxanwa. Not just an ordinary cry or any other cry. Mighty God. Kubhekiwe. Amen. Zonke izinto zibhekiwe. Zonke izono athi uMax Lukato izinto zonke uYesu ebesinikeziwe umthetho nakho konke i-assignment abenikezwe inkunzi now ifikelela esiphelweni. Lizwi benzawuthi mna Msipha ndithandi ukuphathaphathwa igama lenkosi malibonga because ndinezinto endizaziyo ezenzeke ngokuphathaphathwa igama lenkosi malibonga. Last time ndibona uSamson ephathaphathwa abazalwane benkosi yonke into kaThixo andithandi ukuphathaphathwa igama lenkosi malibonga ngoba kuphathaphathweni zikhona izinto ezihambayo zikhona izinto ezilahlekayo uthi uyazi ngoku andithandi ukuphathaphathwa owami umoya ndiwunikele esandleni